jer bacam forice. Dobar dan, Vlada na liniji. Riječi su to koje sam čuo i 2012. godine. Prva godina faksa, neobnovljena Sava, 9. paviljon, drugi kat. Filip, Sven, Marin, Luka i još 30-ak uglednika i znalaca. Bio je tamo i Vlado, čovjek s kolutovima ušima, čiji nas je zvuk gitare redovito pratio do centralnog mjesta u hodniku. Mislim na umivaonik, naravno. Studentski dom Stjepan Radić, a.k.a. Sava, pamtim po tome pa 6 godina dosta zanimljivog, bezbrižnog života, a jedine brige su bile položiti ispite i preživjeti mamurluk. Ja mogu da psuvam, pa tako bacim da psuvam, pa nemoj da budem prekulturan, ljudi će misliti ono. Imam 3-4 tetovaže na sebi, svaka ima posebno značenje. Ne. Vlado Remeš Vlado, kantautor, gitarist, punker, couchsurfer i izvor dobrih vibracija. Rođen je u Subotici na sjeveru Bačke. Tamo je i odrastao, igrao nogomet, prosvirao gitaru i molio sestru da mu užarenom iglom probuši uši. U Zagreb je došao s 18. Kif sam upisao zato što je moja sestra tako rekla. I predavanje tjelesnog djeci. Pa da, malo su bili začuđeni mojim naglaskom, pa su me propekivali odakle sam. I još jedno pitanje na koje nema odgovora. Zašto imam toliko velike bicepse? Ajde ti to reci. Ajde, ja ne znam odgovora, kamoli vi. Ja sam odlučio provjeriti o čemu se radi. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji, pozdravljam vas s dupkom ispunjenog stadiona Mladosti. Tu u komentatorskoj kabini ne možemo ništa čuti od goropadnih nabrijanih navijača. Igrači su spremni, oprema je tu, Remeš u pink tenisicama. Ovaj duel kreće s hrvanjem. Počelo je vatreno, nevjerojatan pokušaj protivnika, ali Remeš se brani i uzvraća. I Remeš poziva na pomirenje. Bravo! Evo i druge igre. Krenuli su s utrkom na 7 metara, fantastični Remeš još jednom pobjeđuje i pokazuje da nije slučajno da ima tolike bicepse. Navijači su u transu. Kakva atmosfera i kakav događaj za sve ljubitelje mladog kantautora. Ovo je ono zbog čega se živi, nevjerojatno. Salto, stoj na rukama, dubljenje na glavi, skakanje u publiku, trčanje s punim ustima, sve su to bravure koje je Vlado izoštrio na Kifu. Njegov progresivni rock punk nešto trio, From Another Mother, osnovan je 2013. godine. Radi se o bendu koji je svirao u Ujedinjenom Kraljevstvu, Austriji, Slovačkoj i po cijeloj Europi. Bend je pobjeđivao na festivalima, a od ne tako davno ima i ugovor s njemačkom diskografskom kućom. Ljudima je From Another Mother neslušljiv, a ja to nisam rekao, to me on pitao. Zato što je premuzikalan, preintenzivan, previše ima elemenata i malo je napadno. Sviram bez majice, ne uvek, ponekad, zato što je full vruće na tim eventima. Jednostavno, vrate, kad te ponese punk, rock, šta god, energija, baš i forica. U tom mom odvratnom svetu, droga kao i svugde. Ne znam zašto ljudi misle da baš u našem svijetu ima puno droge. Ima je jednako i nejednako kao i na svim drugim mjestima. Mislite da se vaši omiljeni ili najomraženiji političari ne udaraju po nosu? O da, udaraju se vjerovatno na sve načine. Ali konkretno ja, nije mi to interesantno, niti sam ikad se bavio time. Pa eto, dovoljno mi je život interesantan, a i kad nije, potrudim se da ga zainteresantišem bez droge. Na Cresu radim kao turistički animator i ujutro radim gimnastiku s bakicama. Našli smo se na Savi u 10:30. Vlado je stigao na biciklu, baš je jeo kiflicu. Na leđima je nosio gitaru. Puhao je jak vjetar, pa je moja jeftina bubica pucala po šavovima. Vlado kaže da sve što mu je bitno može stati u 2 ruksaka. Glazbeni uzori su mu Dino Dvornik, Mrle, Rambo Amadeus, Đorđe Balašević. Strah ga je zlih ljudi. Zime provodi u Španjolskoj i Portugalu, ljeta na Cresu, a ostatak godine u Zagrebu i na gažama po Europi. Nedavno je krenuo s akustičnim one-man bandom koji miluje uho. I see us boiling and we're losing patience.
Your eyes are rolling all the time these days. Krenuo sam sa akustičnom pričom one man bandom, zato što mi je generalno u životu interesantan minimalizam kao pristup. Jedan od dražih nastupa je bio na So Far Soundsu u Madridu. Nema mikrofona, nema pojačala, nema pedala, nema ničega. Suva gitara, akustična mala i suv moj divan glas. I ispred mene 80 divnih ljudi sedi na podu i jednostavno So Far Sounds, nešto sasvim drugačije. Za razliku od onoga što radim sa bendom gdje sve zvrlji, krlji, posebna atmosfera. Stalno pišem te neke kao fore, ja idem nekud, a vi se ne brinite, bit će okej. Tako evo, to je bilo zadnje. Vlado je vegan, faks je završio u roku, voli putovati, autostopa bez zadrške, couchsurfa, sam je ugostio preko 100 ljudi iz svih zakutaka svijeta. Predavao je tjelesni u zagrebačkim i zaprešičkim školama. Jedan dio obitelji izrazito je ponosan na sve što radi, dok drugi, kako kaže, to uopće ne tangira. Ne prati vijesti, nikada nije izašao na izbore. Najbolji bendovi u Hrvatskoj, po mom mišljenju, ima ih previše. I titula najboljeg je nezahvalna pozicija, ali meni jako bitni Pasi, Rijeka, Punk. Pored toga bi naveo Rencar, Goa, Emort, Demuzraš, Letarg, svašta nešto sad da ne zaboravim ili ljudi, Harvo J, ali jedan brutalan band, ne biste vjerovali, From Another Mother. Spektakl kakav je band. To su sve ljudi koji fantastično sviraju, ali kao i mi, na sreću ili žalost se ne bave previše marketinzima. Ovaj 30-godišnjak ima energije za popeti se na Dinaru i onda direkt s nje skočiti u Sredozemno more. Jedan je od onih koji osvajaju osobnošću, piše o svemu što ga okružuje, o ljubavi, prijateljstvu, mržnji. Voli drugačije ljude spremne na razgovor, ljude koje ni na koji način ne etiketiraju. I znate što ću vam reći? Taj takozvani Vladin svijet oduvijek mi je bio dalek i još uvijek mi nije blizak, ali u 3,5 sata druženja i razgovora s Vladom istinski sam uživao. Ne mogu sada pričam o tome ako to ubaciš kad kažem ti seci ako uspeš uglavnom. Tipa sad budim se u 7, idem na trčanje, pa radim sklekove, pa ovo, pa ono, pa plivam po Jarunu, pa ako se ubode igram tamo odbojku s nekim ili nešto, uglavnom preko leta isto ceo dan u akciji. Sviram, pokušavam da se družim s ljudima i da džipam na sve strane. Brinemo o ishrani, brinemo o ekologiji i svemu nečemu. I onda se upoznam s njom. Da, ali mislim da postoje neke objektivne stvari. Otvorite svoje srce, otvorite svoj svoju dušu, iskoristite sve te divne stvari koje ste dobili za džabaka, za besplatno i radite na sebi. I uživajte u životu, pronađite sebe i budite baš ono što želite da budete, bez obzira šta drugi misle. Ne, stvarno, vidi, vetar, sunce sija, hrane gdje god hoćeš, raste iz zemlje. Zar mi treba više?